Añárar dec yián náki Arkan? Arkan. Boro gorí hoó foribó. Arkan. Añára Rohingya na Bangali? Rohingya. Rohingya. Añára Bangali no. Añára Rohingya. Añárar dec yián no. Añárar dec? Añárar dec? Añára Rohingya náki añí Rohingya? No, añára Rohingya no hoiba aijja lóti. Añí Rohingya. Ibá añárar koum. Age fisé no goijjó de juab dibar cót. Bikká na age fisé óiye de táile maincé fol hoódde. Manúic uggúa dekí faijja manúic nizor Rohingyar bútottún, ibá añárar koum no, añár koum. Arkan dec yián añárar dec no, añár dec. Zodi one yián odikar di faro, oboicói onottú dec yiánor muhábbot zomibó, koum íbar muhábbot zomibó, Arkanor muhábbot zomibó. Zodi ki hoó, añár koum, añí Rohingya, añár dec. Fariyum né incállah hoi? Saiyó, añárar Rohingya, añárar Rohingya, añárar koum, en no hoiban. Añár koum. Ibá hon, añár bái, añár koumi bái. Añár hoódde yián ammá de odikar asé. Tóile añárar dec yián no, añárar dec Arkan, añára dec félai, bari félai, gór félai. E zomin yiánor mazé aiccí de kiyólla? Juab do. Kiyólla aiccí de? Biya goittó? Cúnar duan goittó? Sóri goittó? Maramari ditó? Kiyólla aiccí de? Kiyólla aiccí de age yián moksód bana foribó. Fuain, ede fuain hodin aiccí de. Gura fuain ekdom no matiba. Kiyólla aiccí de age target yián banai. Añára kiyólla aiccí de? Hoi no fari. Kiyólla aiccí de to hoi no fari, etolla to añára mosóidot no aiyí. Ebor lok yián ammá manúic edún niki? Hoicca fuaindor mahfil cóto cóto goijjí, alhamdulillah. Endilla hoicca fuaindor mahfilor mazé en hom manúic añí no dekí. Tóile buzá zadde, entú kiristan ói giyé hoddé inor asór ekka ekka farar. Asté asté farar. Añárar 14 guctí guñça, beggúnoré kiyang golai félaibo ekdin, en cómoi aiyér. Añára zeéñtte asté asté mosóid madrasattú dur ói zargói, hámaka añárar anewala nosol beggún endilla ói zargói. Yián buzá zar. Añárar uzu sai sai añárar huzze en boni bode. Tóile añára Arkanottú aiccí de, dec félai, gór félai, bali félai, aiccí de kiyólla? Jan basaibólla hoór ki? Onora ki hoó, eçé hoór ki né? Iman basaibólla. Eçé hoór ki né hoódde jan basaibólla. Onno hoódde etolla to somosya ói giyói. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Arkan zomin saijjí de, dec saijjí de, añára foran basaito no, tiañ basaito no, izzot basaito no, cúdu matro iman basaibálla hijrot goijjí de óile, toi baade añárar hijrot sóhi, ar noóile añára muhájer no, musáfer. Musáfer uggúa hotá, muhájer uggúa hotá. Añára zodi sóhi muhájer boni, buzá zaibo añára iman basaito aiccí né náki besito aiccí, añára amol loi. Ehón añára solafira loi buzá zadde añára iman basaito aiccí de no, besito aiccí de. Zodi añára sóhi muhájer ói, iman basaito aiccí de en zodi ói, Rohingyar górot ken hát din són baza, ki óiye de re? Hoódde zer fógga gór goille de. En hoódde niki, añáttu zer fógga dhoóñr óiye, tuáñra honikka ttu aile aiccó en hoódde niki? Iman basaito aiccó de bóle. Iman basaito aiccó bóle hoiyé kalla zer fógga tiní wadi hoijjó Saudi. Zamai bou tiní zon wadi, tala mari fuain uddá kulot loi Saudit kene zai faro? Tóile buzá zadde iman basaito no, ki goittó aiccó de? Besito aiccó de. Te iman besito aiyé de ítara abbar dec fa niki? Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi sahabaye keram ól soho tara beggúnor moksod accíl de cúdu matro iman bason. Decottún hijrot gorí arekkán decor mazé, en decot, ze decot zaiyóre Islam kayem gorí fare, ziín Mokkar zominot gorí no fare, Modinar zominot zai baade goríbolla hijrot goijjé de, sóori goittó adde, biya goittó, cúnar duan goittó hijrot goijjé de no. Ítara ziyánolla hijrot goijjé, añára yó zodi target yián banai, tara zeén abbar dec faiyé, añára yó faiyum incáallah. ہے ترک وطن سنت محبوب الٰہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Decór onnanno nobi ólor sunnot, sahaba keram ólor torika. Añára zodi tarár moto dec hijrot goijjí de óile, iman basaibálla, Islam kaim goríbálla, moksod yián zodi banai de óile, toi baade añára óiyum de ek nombor muhajer. Iman basaito aiccé de mosóidot ek sofó manúic nái. Iman basoiyane biyari. Asóle mojbur gorí félaiye. Are, e koum ibáre zibon bórolla gulam banaibálla, gulamiyotor zindigi goráibálla kucíc gorédde, sairó dhárottú berai dóri, Yahudi Kiristan óle, óto no fa. Mone goré de hátiyar tolowar loi laimmé rastat, ó bazi te dhoóñr mujahed. No ze. Allar rastar mazé tolowar loi lami giyói. Ar ekkán zulum buzí añára. Hañsar mazé tíya garai, tiki tiki guli mari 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 féler manúic hodinore. En odde óile uggúa gura fuattú gura fua yódde hoibó de, Allah, hottó zulum goré, sóo no hoibó de. Ama torko. Ehón onora matibar hotá accíl de no né? Tiki tiki guli mari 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 féle ken hoilé, uggúa gura fua yódde hoibó de, sóo hodún zulum gorér. Hoibó né no hoibó ze? Hoibó. Hámaka hoibó, garanti hoibó. Kintu yián etó zulum no. Yián zulum no. Honnán zulum? Tiki tiki guli mari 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 no félai. Nisi así matar uottún nisi así loi. Besarain. Dec sára, bari sára, gór sára. Zulum gorí duñra diyé de endilla manúic, tuáñralla añára así buli hoói, nisi así loi loi baade, ekkuare zibon bórolla adot dahái dahái gulam banaibó de, yián óilde boro zulum. Gulam banai baade zará fale, zará hába, tarár hotá mana foré né no foré? Góror mazé zibáye sóori goré, thiañ fucá de, bafe uddá tar hotá mane né? Zamair hotá bouttú kiyólla mana foré de, zamaiye hamaiba, hába de tolla. Góror mazé zibáye sóori gorí hába, hamai hába, íbattú góror femilir beggúnor hotá íbattú mana foré, íbar hotá mana foré. Mane no ze? Bouwe sóori goré, zamaiye sokka kela kela há. En óile bou íbare zamaittú mocóri dhaki diya foré. Yai biya hábar de. Tóile añárare zará hábar, zará nisi así loi loi cúndor gorí, loizai loizai sóorit gola diye, házir nabinna beci ador goré, ín beggún gorí gorí beggúnore za dhoóñr dhoóñr gulam banai. Ahérottú zai musolman Rohingya beggúnore kiyán golaibálla zibá plan goijjé, íbare hoó de nozoriyati jong. Hátiyar loi uggúa jong gorá, íbare hoó de askori jong. Ar uggúa asé nozoriyati jong, zibá plan gorí gorí goríbo. Íbare ar nozoriyati jong hoó, zibálla hátiyar tolowar no lá. Zaráre Kiristan banai félaiye, taráre mane ki tolowar dóijjil né, ei tui Kiristan ói zagói en hoó? Mató na ze? No dóre. Hone ki hono en no hoó? E tui Kiristan ói zagói, ar noóile tor gór furai di félaibo, ar noóile tor data bondo gorí félaibo, ar noóile tor soil bondo gorí félaibo. En hono hoiyé de asé né? No hoó. Ebbe sun sun mori ólo an hoi kobul gorédde. Kobul gorédde íbaye kintu ekkale en uggúa somoi giyói, ze thaimor mazé íbare tolowar dóilleyó, hátiyar di guli mailleyó iman no háraiyum. En hoil de uggúa musolman, híba aijja aiyóre more ekkán Kiristan banana en kahó. En hoódde, plan gorí gorí, plan gorí gorí, eddur foijjonto ai foóñsai diyé. Nize baze zai baade more ekká Kiristan bana hoóde, eddur foijjonto foóñsai di, plan gorí gorí eddur foijjonto loi giyé. Samne zai, añárar nati futi soiddo gucti, beggúnore kiyán golaibói, zodi añára aijjó huciyar no óidde óile. Ó de huzur, hondilla huciyar óita? Añárar iman beci kothin. Na, sombob no, añárar gillon. Tolowar di faribó de. ہلکا پرتی گرے ہے، سینے پہ جلاد رہے۔ ہلکا پرتی گرے ہے، سینے پہ جلاد رہے۔ لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیرے یاد رہے۔ Sinar uore boi, zollade zodi suri zolaileyó honodin, añárar iman no háraiyum, en hoitó de iman, plan gorí gorí nize baze kiristan óibolla mojbur gorí felaiyé de, cúdu plan gorí gorí. Adot dahái dahái. Arkanor uzu nozor do. Ittí tirim fuain. Fiyañs zannán gour, agura funda Mog, fua haiya Mog. Ittí tirim gour fiyañs zafan. Ítara sair fañs zonoré tak gorí bandíle, Rohingya bahádur ól asé, mahfil goijjé de ítarar dháke. Aní tiya garaile tin zon loi ek zon loi soman no óibo. Endilla hodin siyon siyon fiyañs zannán gour. Uçé goijjar goi de. Íte moille cóhid óibo, honikka hoiyé niki? Hoó na ze? Aró boro gorí? No hoó. Íte eçé zomin Arkanor deccán faibolla, nizor decólla buli hoi lagi tákile sekende sekende neki faibo. En hono honikka hoiyé né? No hoó. Ítara hono añár dhikka baijja baijja duñra diyé né? No de. Tarfore yó íte cúdu matro gairot loi ekkán dec hásil goríbolla engorí goijjar de. Otoso Arkanor bahádur, eto boro boro dhuála, hítar ekella Arkanor zikir mukót uddá no aiyé fán, ekkuare cúp marai, zuwa kélat, ones bet kélat, raite dine zena gora, raite dine mosóidottú dure, raite dine Allar nam uddá no lode, héndilla goríyore begairotta bana félai de, cúdu plan gorí gorí, ar kiccú no. Hodo huzur ibá kene, kengori goijje, kengori goijje, sohoze ek kutturoti. Endilla biyakkulla manúic táke de ni. Tóile añárar zedukkún planning ól asé, ín beggún gorí gorí añárar somazore nosto goríbolla edukkún planning gorer de, ar kiccú no. Ar tarar target añára no, añárar dormo. Bole kene? Ó dusó, kintu waz no falla, onek kissá fadde falla no, ín aizar goi de galottú, añí hoibolla no sair. Añí aijjó waz cúru no gorí. Arkanor zominottún noya noya aimottor añárare halottún barai loi, hosuwa didi mosjid madrasa bani diye de hone? Hoi fare forai felai de hái. Háiyore forai felai de. Hone? Ulamaye keram ókkole, Bangladecor zominor boro boro alem ókkole ani ani ulama ókkolore mosjid madrasa gorai di, beton seton solai solai, gari gari hór ani diye ne no de? Diye. Ek bosór furai no tore, hé, hono ulumar dhai eçe ai no faribi, bondo gori diba lage. Aile ziyol, ai faijje ne? No fare. Mato na ze? No fare. No fare. No fare. Accá, bondo gori diba de hono tara goijje ne, zara bondo goijje? Molor beton solar din dile asé ne? Nai. Nai. No gore. Tóile buza zar de, dormor hamore zodi bondo gore dóile, tara yó zodi no gore dóile, tarar monco óiye de dormore tara fuar de fan fuar don. Ar kessú moksod no. Aró asé so. Onor gór ekkán kuna lami giyé buli, ek bosór furai no tore, one zodi dorhasto dile mottor, fuañti fuañti bañc gas aiyé ne no aiyé? No aiyé balla? Aiyé. Terfal, bañc gas, volunteer e sobi goribar fuare fuare céc. Diba lagi? Hé, mosjid ekkán eçe batase mari urai loi giyói, otoba toin urai loi giyói. Zodi 1000 go volunteer ai, 1 lak kán sobi mari tuli dile yó, bañc gas, terfal ekkán dara aiyé ne? Mato na? No aiyé. Tóile buza zar de onore ador gorer, onor dormore no gorer. Buza zar de tarar target onore dormottú dure gora, ar kessú no. Ar kessú no. 10 class pass. Ó Allah, sibi dite, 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 kore besara sibi udda diye. Ek mac bade hodde hodde, "Sorry bhai." Sorry mani, tolla sorry nai, en hodde ri. Susukka haloni, ziba English udda bala gori no zane. Nam min udda ar zonottú lekí lowa fore. Hendilla uggwá susukka haloniye. Sir, añí en hoiye mottor, okay. Okay ka? Ibare ka loiye? Buza zar de, Arkanor zominor Rohingya maiyafuain, zarare san sujjo udda no deké, tarare beggúnore rastar maze lamai, Rohingya bahadur ólor nozorot felai, tarar kolobore iman loi durbol gori felai. Hé? Zenar maze mubtala gorai, bahadur gande dur goribo goribo. Ekkuare cece zaiyore ekkán gairot, Mogor fuaindor nan ekkán gairot, gairot tan udda no tafan, selfa dura banai, sokka galai dobo garai dibo. Itarare gunat mubtala goille, Bas, ítara añár imani jozba no saibó. Nobiré gail doiyane nileyó bordac gorí faribó. Cóto cóto manúic kiristan ói zargói de dekíleyó bordac gorí faribó. Kiyá ítararé durbol gorí félaiye de sairó dhagottú berai dóri. Beimanir hañsá hañsá logi. Aijjó mukóttu adai no gorédde dur. Gunát mubtola gorí félaiye de. Onorár ikká faní tep hoçé? Rasta hañsar né náki góror bútore? No mato hou? Rastar hañsar no, cúdu duanor monto monto eçe diye. Duanor monto monto diba de ki buzáito saádde? Abdul Salam, Abdul Amin na. Sokka galar de hentún fanír thaim óile mottor maiyafuwa fanír lani libói, beggúnoré saibó. Zenar guná óibo, kolbor mazé dag fori zaibói, beiman banai félaibolla. Aste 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 guná goráite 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 bahaduri gán dilottún elai Arkanor nam nicán uddá mukóttu no lofán, héngori komzur gorí félaibolla moksod, ar kiccú no. Hodin otto fangori keno gorer, direct sorasori keno hoór no hoibó. Tui musolman to dara uzu gorí félaiba de tolla. Mosóit ekkán zodi yián tui kiristan uggúa eba hafiler bóle en hoilé, duanot zodi fúne, ere botol taner di tío duñri aizaibo, eé? Añárar mosóit báñgi féler de íte nomás fore né? Botol háir de íte duñri aizar, uitaré maitto aiccé de íte nomás fore né? Noká mato? No fore, íte mosóit báñger de yián bordac gorí no farer musolman de. Ot faiye de. Ot nofán gorí gorí, pelain gorí gorí, duniyair manúic beggúne buzíbo de, tarare beci ador gore. Asole ador yián asol ador no, iín óilde hótinna ador. Añárar hótine, hótine ador gore de yián asol ador no. Hótine, hótinna fua fale de kulor mazé, nizor gúare mai di féle, hótinna kulot loi raké, hába, hába, hábaite, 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 nizor gúare ikká firi no za. Maincé duniyair beggúne tarif goré, "Allah, hótinna fua Sokina bi engori faler de, keén óiye de en gom maiyafua, hótin sailé ibare saiyó goi na en hoó." Kintu asole ibar moksod ki? Hótinna fua cúñço táite, añára cíkibar thaim zibá asé, ibar mazé ador gorí gorí, kussar mazé buá garai raá dile, añára cíkibar thaim zeéñtte furai zaibói, héeñtte ekkuare añtur ói zaibói, uçánor mazé gat gorí añtur banai, añtur falibó. Moksod yián, ador gorédde yián añtur banaitó náki ador gorédde haze baze? Añtur banaibólla moksod. Arkanor bahadur ól, Arkanor jowan ól, zeéñtte niki Bormar mazé zulum gorí, Arkanor zulum gorí, tottaza hún, kolbor mazé, sokor mazé bacer, zulum iín, iínoré nifaibolla, ador gorí gorí, ador gorí gorí, ekkuare decór nam nicán foórai, añçibar thaimor mazé zulum iín monot uillé to duñr dito saibó, duñr no de fán ador dehái dehái, zulum iín foórai félabai, ekkuare añtur banai, sairó dhahottún gírar bútore golai, añtur fale fán falibó. Duniyair maincé zulum gorér hoibó náki ador gorér hoibó? Hoón asé? Hoto zin añárar hótin hoódde, hótin mani añára tarár hótinna fuain. Kene hótinna fuain? En ekkán somoi giyói, tarár baf dada ólore, añárar baf dada óle fote fote rasta rasta sesaiyé, sulot dóri dóri sesaiyé. Añára hótin, añárar maa baf zeéñtte fúrai giyói, itará hoódde mamma, hótinna fuain no niin, añáráre ekkale sesail de no né, pawar ola, iman ola, ful iman ola accíl itará, bodola iín itaráttu loiyum diri engoi, añára fuaindóttu loito saádde. Loito boi aste aste golai felaibói, añár moksod iín no de, étolla añí lamba gorí no hoóidde. Dor báiyain, sók kúlo, aijjó somoi asé. Beci ador goré de ba, dorozar guijjat zai hoibó. Yá ki re, keéngorí solor diya, Rohingya manúic, góre góre aái fusár gorí. Ki hoó? Tuáñttu burá asé né, rari asé né? Ki dito? Kesa torhari? Burá asé né, rari asé né, andá ator asé né, Amerikar lesti loitam. Onorár ikká no hoó bálla? No mator kó? Hoó. Aró hoó, hoó. Zodi norom gorí hoó, keéngorí solor, en hoilé mottor rari maiyafua íbabe norom ói zagói. Keéngorí jum duli giyói ebbe. Tó keéngoríbi? Óde zerfa uggúa asé, susukká hala, biya di no farir. Añí ezzon zamai decót mori giyói. En hoilé mottor fuañti fuañti sinta no goris. Añára táite kemba hoór. Osubida nai. Tor zerfaye kessú Inglis zane né? Óde kessú no zane. Ó kessú no zanile yó osubida nai. Hólifa Ahmod dibi né? Hoçé loiye? Amate? Hólifa Ahmod lofélaiye. Eén uggúa susukka halonire honó mikká di no fari óile hom az hom hoçé óile diye. Óliba mottí diye. Tela maye hoódde mui ki gorim ar eçé boi táim né? Hoódde tuiyó tábi né? Ó tákim. Giya gor. Alci ham goré de ítararé faní hábai faribi né? Alci ham goré de ítararé faní hábaibolla loiyé de, ó juan no. Ebbe young uiththé de íba no, kiyá íbaré corma. Íba corma to, lari sarile mottor, laille saille mottor, íba beci corma. Bormac mormac dhaki bordila gorí felaibo. Ettór gaiya. Zibá zamaiye, zibá sóge zamai zamai gorér, zamai mori giyé de bout deri ór. Íbaré zoto laribo, toto íba ga usu aibo de héndilla uggúa maiyafuaré faní hábaibolla loiyé de hákku tará. Zerfore Óliba Ahmod maaré faní hábaibolla alci hamot loiyé né? Moksod ki? Tuáñr dadaré keno olo? Tuáñr mou uggúa uçé gór duanor mazé raite dine leçi dade lamba cuça gorí, honó ham no fadde íbaré keno olo faní hábaito? Ubaré keno loiyé? Moksod kiya he? Arkanor juwan ól zedukkune ham goribo, alci hamot golibo, ítara beggune dina din bór mili 12 góndhar mazé ham goribo de cúdu 1 góndha. Ho góndha? 1 góndha. 1 góndha fan ham gori baade sairó dhakottú gul goribo. Sokina Zorina beggún loi mockari goitte goitte zenar mazé mubtala óibo. Mubtala óile mottor bahaduri gan neeli, imani pawar gan duri zaibo. Yar baade Yahudi Kiristan óle sairó dhakottún giri giri aste aste Kiristanor dawot dile mottor fotafot kobul goribo. Iman komzur gora foribo age. Zodi beimanir dawot diya foredde óile age iman asé de yián komzur gora foribo, toi ena kobul goribo, noóile goribo né? No goribo. Etolla mor báiyain, sók kúlo, sók kúlo. Añára eçé táito aiccí de no. Añárar hálotore añára zodi bodoli félai, ítara añárare Yahudi Kiristan banaibálla kucíc goribo, beci kucíc goribo, hoódde hotá yián añí hoóidde no, sóyong Allaye húciyar gorí diye. Allah hoór, Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Yahudi Kiristan óle beci kucíc goribo, beci kucíc goribo. Ze hono surote musolman ólore imanor baade beiman goribálla beci kucíc goribo, beci kucíc goribo. Añí hoiyí de na Allah hoódde? Añí hoiyí de na Allah hoódde? Allah hoódde. Onorar abas kene kene maze maze humi zagói naki ben ói zargói hon óibo. En no óiyo maitto. No matile no buziba, añár gín kelas goráiyo fan kicca kahani no. Accá. Tóile añára huzur hoótte bodoliyum? Añára hondilla goille cánti faiyum de? Añára hondilla goille azadi faiyum de? Yián Allaye dahá diye. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah hoódde koumor cánti honodin no aibo, ze koume niki nizore nize bodoli no faribo. Nizore nize zodi bodoli feli faredde óile koum íbaye otometik azadi faibo, cántiyo faibo, decó faibo, beggún faibo, izzoto faibo. Zodi nizore nize bodoli felai faredde óile, nizore nize bodolon mani Kiristan ói zon goi, keén? Nizore nize bodolon mani ya asó de guná, ya asó de hárabi, héntun ai firiyóre Allaré zodi dóre, nofsóre zodi bodoli féle, otometik koum íbaye cánti faibo. Or báiyain, añára aijjó ken no buzír, aijja eto bosór ói giyói, añár dec ekkán asé, dec di fare de hone? Allah. Boro gorí aró. Allah. Te Allaré no dóille añára dec faiyum né honodin? Cánti de de hone? Allah. Allaye cántir malik Allah, azadi de de Allah. Ín beggúnor malik zodi Allah ódde óile, añára zodi Allaré dóridde óile, dec diya, azadi diya beggún hone de de? Allah. Allaye de de. Añára zodi, añára ya mone goijjí de, mattor uggúa bou faiyí, ekkán terfalor bacá faiyí, uggúa bou faiyí, tinnúa fua faiyí, ekkán sóori faiyí. Mone gorí de añí azadi beggún fai félaiyí. Azadi no ho. Hoda to azadi no faile ki óibo? Añáttu tinnán cúnar duan asé. Tinnán cúnar duan, 50 kezi cúnar malik añí. En hoór diri one, sai tóile ekkán tonor sáni bañdí dahó sai. Faribá né? No faribó. Ó, no faribó né? No faribó. Ki de? Gulam. Rohingya de. Accá, one azadi faiyó buli hoór, saáite óile one Koksbazar zai dahó sai. Añí Rohingya engol zaito dibo né? Hoóde huzur, añí edinna zai aiccí de, ín to hospitalor hagos tagos dahái boóut di giyé de. Hoóde añár bafdadara to Malaysia keéngorí giyé, ín de hál hasúri sur gorí giyé de. Rohingya forisoy di hone zaiba zai sosai. Írar baáre uddá neilibar onumoti asé? Ki rahám gorí neilibar, ódde tará rahám goijjé de. Sombob uddá no. Zoto mufti óuk goi, zoto muhaddes óuk goi, zoto boro daktor óuk goi, mastor óuk goi, íba zodi neilibar sót fusár goré, "Bái, bari kutái?" Hoóde, "Ami Rohingya." "Bosi táken." Muftigiri, muhaddesgiri, daktorgiri, mastorgiri, bek céc, uggwá cobdo. Íba ki de? Rohingya de. Rohingya mani tui edeci no. Tui rifuzi, tui gulam. Nai, Amerika zaiyum bái, Amerika zaile kard honnán dibo de? Amerikar gán naki rifuzir gán? Matón asé dhoór gorí. Zibon bór gulam bonibólla buli añára razi ói giyé goi. Añára zodi engori dormottu dure zai goi, añára zodi en mosóid madrasattu dure zai goi, ulama ólor ettebar zodi añára sári di, ulama ólor matahate zodi añára no soli, honodino añára cánti no faiyum. Allama Ikbale uggwá ceer hoijje, "میں بندہ ناداں ہوں مگر شکر ہے تیرا، رکھتا ہوں نہاں نہ ہلا ہوتے سے پایند، لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے، جس دیش کی بندے ہیں غلامی پہ رضامند۔" Onorár nosib hóraf, añár gola báñggerar faiyó. Aijja añár mahfil accíl de diyan, ekkán bad di félaiyi de cúdu onorálla. Aijja mani zuhurottú zudda accíl. Kemp 5-ottún waz gorí 9:30 baze eçé házir on, endilla konfarom hotá. Cúdu gola bá hóraf mikká lager buli gotó hailla endilla Toinor mosjidor mazé waz gorí ekkore gola céc. Ar noóile hono zóror fuça zedin lóti uçí giyói, hé tarikor lóti e foijjonto alhamdulillah gola no báñge. E cúdu ekkán hásolot betal óile mottor gola céc. Toh añí hoiddé no, tará hodin kúci gorí goijjé juan fuainde, besarainde cánti no faibo, ekkán bad di félai. En hoi tarar fot atot dóri buzai azai hono goti am bad dilam. Keéngorí ba dóijjo dórile, oná aijja cúndor no saiyó, hotá fúno, keén hoó ze? Faribó né incállah? Sai hone hone no faribó? Ar tuli tin ekzone no faribó. Allahu Akbar. Toh gulamir uore razi de, yián or mazé afsus gorer de hare. Gulamiyot, añárattún gulamiyot, yián fitorot boni zaiboi samne aite aite. Añára dekkí de Arkanor zulum, añárar nati futiye deikké né? Matón asé? No deké. Añára dekí baade yó zodi añárattú gairot tán no aiyé, añára dekí baade yó zodi añára ehóno Arkanor decót zai, añárar sádin goríbolla añára zodi no sai, añárar nizor nizottú aiyér de nati futi ine zulum no deké, añárare keén keén goijjé no hoi no fare, ítara loibo no honodin? Añára uddá endilla ói zargói dile, tará no lodde óile zibon bórolla añára endilla gulamiyotor zindigi añárattú hára foribó. Endilla gulamiyotottún añárattú hálas óite mone hoódde óile, zibáye azadi di fare, íbare dóra foribó. Faribó né incállah? Incállah. Tóile huzur, en ten hoiyóre one ki hoitó sódde? Ki gorá foredde yá? Ki gorá foredde? Ki gorá foredde no? Hóde, huzure jihador hotá hoibo, inkela hoór táikke, añí hoibar moksod no, onoráre hoi di, cún cún aiyér de. Cún cún aiyér goi de onorár halote. E mosjidot goli mottor obosta dekí de, banda háli, hañsa háli. Alhamdulillah, mosjid gura furaiyé, zotesto bála óiye. Kintu manúic ki iín náki aró asé? Tóile ó hotin na dóre has diyé. Cún cún gela Rohingya buli hoi, norom gorí ore, musolman de tolla añárar decottú nela diyé de, en hoó fore. Iman basaito side yián kiyólla hoó tuñí? Tor to zengori nobire gail de dudda. Kiristan ói zargói de din bodin. Rohingyar bútore dukkún borbad zargói de, beiman ói zargói de. Tuáñr roktor ga gorom kánor. Haru bindi boi táko goi na. Ar kessú goríbar nái. Afsós. Asóle cómoi uggúa en aibó, dekíba, beggúnore kiyam golaibó de cómoi uggúa aibó. Zodi añárar hásolot endilla ó. Hóde huzur, ki gorá zai tóile? Ki gorá zai no? En uggúa cómoi aibó, incállah. Ulamaye keram ólor matahate ze dukkún manúic aste aste mosjidottú dure, dórmottú dure, somazor maze mon dokka solibó, endilla ekzon manúic ó tái no faribó, incállah. Hén ekkán cómoi dua goró, incállah. Ar dua goró, incállah. Incállah. Honódine no faribó. Somazor baire Ruáingga hoite hámaka ibáttu Islam mutabek sola foribó. Islami cácon, Islami cácon incállah solibó. Tóile añárattu ki gorá foredde? Añára decóttu aiccí de, e decóttu zodi añára toiyari loi zai no fari, honódino añárar decór cánti añára faitam no. Arkanottún, Mokkattún Rosul sallallahu alaihi wasallam ar de sahabaye keram ól hijrot gorí Mokka zaiyóre ki goijjíl de? Abbar decór kucíc goijjíl de? Náki boi táki zuwa kélail de? Hon asé? Abbar decót zaibálla ki goijjé de? Kucíc goijjé de. Toiyari óiye de. E toiyari lowa yíanoré Allah pake Kuranor mazé foros gorí diye. Sura Anfal, 60 nombor ayat. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Agottú ayat tó buzái di, yar baade kessú lamiyum, yar baade tarforeyó kessú haçi siriyóre, maiyafuaindór jomaat zehón atrafottú beci, ítaralla kessú hotá hoibálla ere dá cómoi faile hoiyum. Ar noile tarár gune se céppe zaibói de. Allahu Akbar. Allah Kuranot hoódde Sura Anfal, 60 nombor ayat. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E duniyar mumin, duniyar manúic ól, tuáñrattún kaferor mukabela goríbolla tuáñra beggúnottún toiyari lowa foribó, toiyari lonnán foros. Toiyari lonnán ki? Aró boro gorí. Toiyari lonnán foros. Toiyari lowa foribó. Toiyari ki? Zeddúr cókti asé, zattú zeddúr kuwot asé, heddúr hásil goró goi. Kuranor mazé estemal goijjé de kuwwa. Tiror nam no dóre, hátiyaror nam no dóre, tolowaror nam no dóre, nam dóijje de cúdu kuwwa hoi. Kuwwa mani kiya he? Zetúnot ziyán zoruri. Sahabaye keram ólor zomanar mazé tiror mousum accíl, tiror toiyari, tiror training. Loiyé né? No mate kó? Tolowaror thaimor mazé tolowaror training. Ehón zodi añára tolowar adde tiror loi, hádibo né? Fádibo óbbe. Ín loi boi táile duróttu tái thíki dibo. AK-47 di. Toi ki gorá foribó yá? Toiyari loite tóile toiyari bortoman ziba lage, iba lowa foribó. Iba zodi lodde óile loibolla Kuranor mazé honó ekkán nam no dóri, kuwwa estemal goijjé. Kuwwa mani ze thaimor mazé ziyán zoruri yían lon. Tóile e thaimor mazé tir tolowar hoó zaibo né? No zaibo. Ziyánor zorurot yíanor toiyari lonnán foros. Yíanor toiyari lonnán ki ze? Ede uggwá cóbdo estemal goijjé, ومن رباط الخيل. Gura falo goi, gura falo goi. Gura fala hoó de ibá ki hotá? Gura falo goi hoiyére añára beggúne zodi gura uggwá uggwá zodi zuddor moidanolla fali, hazor no óibo, hazor no óibo. Gurar zagar mazé ehón ki? Gari, e tembu. Ínolla tiya zoma goró goi. Rohingyar fuainde one spot mari mari zedún tiya nosto gorí félaiye, hín beggún loi zodi etodine toiyari loito, Arkan dec faiye óito né? Mato na ze? Te one spot mari tiya furai bacon gottaiye de hín hoçé? Afsos, otoso Allah Kuranot hoódde, toiyari lo goi, toiyari lo goi, gura falo goi, tiya zoma goró goi. Cúdu matro zerfa biya dibar cómot 10 lak tiya dodde yián zanor, lodde hítiyo lodde yián zanor. Kintu Arkanor zominolla tuáñre zulum goijjé de ínor bodola loibolla tuáñrattún uggwá endilla gura tim ói, gura uggwá dol boni, tiya foicá mace mace zoma gorí gorí, endilla toiyarilla lonnán tuáñralla foros. Naki sunnot? Accá, yián foros buzilam. Yián loile haz ki óibo? Faida ki óibo? Ayat ibát foros de. Sura Anfal 60 nombor ayat. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allah hoódde tuáñrar toiyari lowa de ki? Tuáñrar ducmon, Allar ducmon. Otometik dórai zaiboi, otometik dórai zaiboi. Ítarar loi mukabela goitto zana foribo. Otometik dórai zaiboi de. Ó bazi Rohingya inore baijja dura di di inde kempor mazé faramor gori ói giyé buli dai dilam. Sówa, toiyari lodde wa, bahadur ól wa, 100 100 bole lodde, ek kutiya tuáñti. En zodi fune, cúdu fune, deké, otometik dórai zaiboi. Zendilla niki dóraiye Kutufalong miting óiye de íba loi. Eçe 100-or mazé ek bák giyé dé náki Ruáingga beggún giyé? Mató na ze? Ek bák uddá no za. Ín deki baade agura funda Mog ókkolottún aga mutani ódot giyói. Ítara elan gorér, dhak der, Sitang uddá añárar, añára fain goijjum. Uggúa Mog ói baade Sitang uddá fain goríbo de. Kemfottú no lori táiyor goi de, endilla duñraibó sai táko. Endilla buzdil óibo óitaile. Toiyari lo, toiyari lo, onnán foros Allah hoó de. Hé, toiyari loile laf ki óibo? Toiyari lo de dekíle, Yahudi Kiristan zara kafer ól asé, Mokdum asé de, tuáñrar ducmon, Allar ducmon, tará otometik dórai zaibo. Otometik dórai zaibo. Ya hodin góre góre hodin training lodde na ya? Mató na ze? Óile bar man goródde, mobail ebbe no zó niki? Íinoré deki uddá dórai zargói hákku tará. Miting deki dórai zargói. Ya zodi endilla mojlisor mazé uddá zodi Allahu Akbaror awaz só, incállar awaz só, Allar nam lodde awaz só zodi, Allah, en hoilé ítara hoibó de gom gorí sida, en hoibó. Hoibó né? Musolmanor pawar, awaz uddá. Bangladecor zominottún fáça mac loi student óle lami. Guli dóijje de náki fáça maille lami uzara diyé de? Uzara diyé de, direct raza dai ói de no né? Só na? Cúdu awase, musolmanor awasor pawar eddur asé. Mor bái ain, awas cóñço no goríba honódin. Kaferor mukabalar mazé awas cóñço no. Hé, awas cóñço gora honódin zaga asé. Awas boro gora honódin zaga asé. Kaferor mukabalat zodi ó, kaferor mukabalar hotá zodi fúne, manúic íbattún imanor jozbaye awas boro ówa foribó. Faribó to incállah? ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon, Allar ducmon, dini dhai dórai zaiboi, dini dhai dórai zaiboi. Ar hodin ducmon asé zin tuáñra dustó buzor. Í honni? وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en asé, en asé, zará niki tuáñrar ducmon, asole tuáñrar ducmon de yián tuáñra no zano, tuáñra buzor din tuáñrar dustó. Góre góre soil barai de din ede. Beci ocanti lar niki? Hoda, keén goriba? Onorare ede buzi honna. Amate. Dibera de tala no hodde dor gori. Maiyafuain de. Maiyafuain, to ibe no dibera de balla cúdu ya. Maiyafuain. Maiyafuain ka uzi. Allaye banaiye de to morotfuare. Sura Nisa, 34 nombor ayat. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Morotfua hoddé ibare lidar banaiye, uzi banaiye hone? Hone banaiye de? Hakku tara banaiye de hare? Maiyafuare. Kiyá? Zodi fuzi banadde óile, Abdus Salam adde Abdul Amin ne fuzi fuzi di feçaibo. Fuzi fuzi di feçaibo. Di feçaile racon átot loile ebar só duniyar manúic beggúne dekíbo. Héçe uggúa bura manúic asé de, íte hobo de, "Bazi, gór, añár góror uore endilla no, endilla uggúa biya gora foribo," íte hoó lói. Bahaduri tolobottún neeli zargói, sogór zena goitte goitte mor bái ain. Hétolla añárattún thík óito mone hoó de óile rasta ín bondo gora foribo. Rasta ín óilde añáralla zai zai bua goráiye de beiman óle. Ín beggúnottún huciyar ówa foribo. Faribó né incállah? Yar baade aiyó. En hodin ducmon, en hodin ducmon, zin tuáñra ducmon diyo no zano, dustó buli buzo, tará yó otometik dórai zaibo. Ín ducmon diyan tuáñra no zanile ki óibo? الله يعلمهم. Tuáñra no zanile yó ín ducmon diyan hone zane? Allaye zane. الله يعلمهم. Ayat ibá aijjó céc no óiye, aró asé. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله. Allar toiyari goitto zaiyóre, jihad Allar toiyari loito zai, kaferor mukabela goríballa toiyari loito zai, one rot hóssa goijjó, tiañ foicá hóssa goijjó, ín honodin bekar no zaibo, bekar no zaibo. يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Furafuri, furafuri tuáñre ínor bodola diya zaibo, zulum gora no zaibo. Mor bái ain, cúdu matro Arkanor zomin olla hoi, one matro góror mazé kimot diya no forer, góror mazé one házar házar tiañ zoma goró ekdine. 8 bosóror mazé hodún óito? 100, 100 hoó, hodún óito? No fare zoma gorí? Zulumor hotá ín monot nai, ínor bodola olla toiyari lowa foribo. Toi toiyari loi keén gora foribo? Arkanor mazé jihad foros óiye né no? Jihad ehón foroz óiye né no, e sombonde yá cúru gorí dibo zan. Jihad foroz óiye né no. Age foroz óiye né no, one forok gorí dile ótto óibo. Jihad to diyan, nomaz zendilla foroz, zakat zendilla foroz, ruza zen foroz. Hubuhu jihad to diyan ekkán Islamor foroz jinis. Forozor bútottu. Hé, yián thaimor uore kefaya ó, thaimor uore foroze ain ó. Foroze ain mani nomaz no fori fare né? Ruza no rakí fare né? No fare. Ín zen thaimor uore no fare, ín de hámicalla foroze ain. Ín de hámicalla. Kintu jihad to diyan thaimor uore foroze ain ó. Nomaz no foille zen no fare, jihad yián no goille no fare, en ekkán thaim ói zagói. Te yián hoótte ó, kefaya hoótte ó, forok gorí dile ótto óibo. Ekkán decór mazé, bála gorí kiyal goijjó ze, ekkán decór mazé mokdum ó, kafer ó, kafer ar de musolman, dini dhai bosobas gorédde ekkán decót. Hé decór mazé kaferor gá kafer mon zokká soler, musolmanor gá musolman, zar zar mote tebe soler, afosor mazé hono maramari nai, zulum nai, cánti gorí soler. Kafer óle fúañi hái hái soler, musolman óle ebadot gorí gorí soler. Afosor mazé hono maramari dóradóri no mate. Nai, onora bol diyo, añí manti no fari dine baf. Ítarar maramari afosor mazé bilkul nai, endilla cánti gorí soler de. Hé, erot dóile udda endilla kaferor montu zai. Diyan hotá rakí baade tarar loi mukabela goron na. Foroze kefaya. Foroze kifaya? Kefaya. Ki ki? Foila cúrut zai hoó foribó de, hé fua hái hái, boi táikko de, musolmanor decór mazé táko de. Sai, tottú zodi ere táa foredde óile, iman kobul gora foribó, kalima fora foribó. Ekkán raikká hotá. Íte hoódde na, añí kalima fori faittám no. Añí zibon bór murti fuzi aiccí, hoitom ehóno murti fuziyum de. Añí hoódde mokdum kafer, kafer tákiyum de. Lori faittám no. En hoódde óile, tare hoó foribó de. Ei, tui zodi kalima fori no farodde óile, tottún e dec iyanor mazé táito mone hoódde óile, tottún teks dita foribó, tottún tiañ dita foribó, mace mace tottún beton dita foribó. Teks, teks hoóde dibare. Engori táa foribó. Hoón hoiyé yá hotá? Íte hoódde añí teks ó di no faijjum, kafer íne hoódde. Din iyan zette di no faribó hoiyé. Tin nomboror mazé zaiyóre tarár loi endilla cida gorí soledde, iman kobul no goredde. Teks di no soledde, ítarar loiyóre jihad goron nan, jihad foroze kefaya. Ítarar loi bóle foroze kefaya. Ítara zulum goijjé né? No gore. Hoón asé? No gore. Aró boro gorí? No gore. Zulum no gore. Zulum no gore. Ítara cida gorí soler. Tarforeyó taráttu zodi dec iyanot bosobas gora foredde óile, hétte zodi teks dita foredde óile, teks ó zodi no dedde óile, tarár loi jihad goron nan foroze kefaya ódde óile, ze decór mazé kafer óle zulum goijjé, hé decór mazé sunnot óibo náki? Hoó na? Foroz óibo. Aró boro gorí hoó. Foroz no, cúdu foroze ain. Kefaya hoódde iyanor dolil asé esposto Kuranot. Sura Touba, 122 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "وما كان المؤمنون لينفروا كافة." Musolman beggúnottú zaa no foribó, uggúa dhái zodi zai kafi ódde óile, zará teks no der, zará kalima kobul no gorer, tarár loi bosóror mazé ekbar óileyo kafer hoddé ínore dobai rakíbolla óileyo, tarár loi mukabelat di feron nan foroze kefaya. Hé, ze decór mazé kafer ar de musolman bosobas gorer, hé decór mazé zodi kafere musolmanore zulum goredde óile, hé decór kafer zin asé hín loi jihad goron nan foroze ain. Hoóde ítara no fare, musolman hom, hátiyar tolowar nai, keén goribo toi? Hétte ítarar facóbotí decór zedukkún musolman asé, tarar uore foroze ain. Hoóde tará yó no fare. Héen ódde óile Mogrib ar de Mocrikor mazé, zomin iyanor mazé, Allar duniyair mazé zedukkún ummote muslima asé, hín beggúnottún ze decór mazé kafere zulum goijjé, dec iyanor kafer loi jihad goron nan foroze ain. Foroze? Ain. Aró boro? Ain. Foroze ain. Ó de huzur, maittáiyoror gal marodde né, foroze ainor dolil ki? Dolil one ayat loibar age cúdu eddur buzaiya. Mosala óilde eddur. Nomaz zodi honikkiye nái hoó, ruza zodi honikkiye nái hoó, ruzar munkir kafer, nomazor munkir kafer, thík todrúp jihador inkar gorí de íba yó kafer. Jihador sombonde zedukkún ayat Kuranor maze asé, hédukkún ruzar sombonde nái, hédukkún ayat nomazor sombonde nái, zedún jihador sombonde ayat asé Kuranor maze, hodún laibo. Ekka ekka saita cúdu sura só na. Sura Bakara, sura Ale Imran, sura Nesa, sura Maida, sura Ahzab, sura Fatah, sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital, sura Mumtahina, sura Hashar, sura Fatah, tarfore sura Adiyat, Suratus Saf, in beggún jihador uore mushtamil sura. E sura inor maze jihador hon topker? Kashmirot zulum, Arkanot zulum, Bangladecot zulum. Matá lole, holla lole, ore bol kelai de kafer ókkole. Aijja jihad foroz óiye niki huzur marot de ne? Musolmanore sare na hottún kumuciyare bera dujje fan dojje de tao. Ehón hoó de foroz óiye niki bule, foroz óiye ne no tu hoddá aijjo. Inor maze jihador hon topke, hoçé zaibe ina tai. Accha, hinde ero. En hono hadisor kitab nai, en hono fekar kitab nai, ze hadisor kitabor maze kitabul jihad nai, babul shahid nai, babul ganima nai, en hono hadisor kitab nai. Bukhari awalor cece kitabul jihad, Bukhari sani curu kitabul magazi, hári hári tuli felai dógoi. Ar jihad, jihad foroz no. Hoçé no óiye? Inde ayat, inde baror hotá ya. Esposto ayat, ayat, ayate, ayate jihador hon topke. Sura Hoj, 40, 39 nombor ayat. Ehón yián to tinno manúc uththé. Ar tinzon uthíle céc gorí diba laibo. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ayat ibá nazel ór. Jihador ayat asóle nazel óiye de Mokkar zominot na Modinar zominot? Hoine fari inudda. Musolmanottú zana nai de hotá. Modinar 2 hijirir bade sahabaye keram ókkol ruza loi, ruza loi, matro 313 zon sahaba 2 hijiri Romzanot ruza loi házaror mukabelar maze Gozwaye Bodoror thaimot baire giyé de matro 313 zon hátiyar tolowar sára. First-e hoile cúrur zuddo, musolmanor zuddo Gozwaye Bodor. Lami giyé de ruza loi 313 zon sahaba hátiyar tolowar sára, sówan tolowar, duwa gura, sówan, anctowan tolowar, sówan zera, cúdu matro iín 313 zon sahaba, iín de lami giyói maçot, lami baade házaror mukabelar maze Allah pak Robbul Alomine tarare zitaiye ne hoçaiye? Yián uddá hoine fare, zitaiye ne hoçaiye? Zitaiye ka? En faijje ka Allaye? Faijje de, tara to añárar dhikka sool asón no accíl, tara to añárar dhikka zena kún no accíl, tara to añárar dhikka mari mari maincóre zulum gorí gorí. Añí mujahed no kuwala, ítara cúdu Allare dóri bade, tokwa accíl de, imanor pawar accíl de tolla. 313 zon óileyo super pawar hátiyar ola, házaror mukabelar maze Allah pak Robbul Alomine tarare zitai de aiye. Endilla zitai de aibo de. Dolil ki asé? Aijjó añí jihador foroziyotor ayat no hoi. Era ekka aito saidde añí. Keéngorí zitaiye? Cúdu matro ettefakiyotor karone zitaiye. Tara cúdu Allare dóijje de yiánor karone zitaiye. Allah taala taralla forista modot gorí fathaiye. Keéngorí fathaiye? Ayat olot formar. Ítara mari dóri baade bóle, ekka saf zai, sahabaye keram ókkole ekzon ekzon fohór gore. Hoó de añí engorí maijjí de, ar ekzone hoó de añí engorí maijjí de. Afosor maze tara hoó ki no gorer né? Zuddóttu aái baade 70 zon boro boro sordar céc, ar 70 zon dóri bañdí aijjé aní. Gulam banai félaiye kessúre, kessúre bandi banai félaiye. Héngorí zaite gorí félaiye, sahabaye keram ókkole boi baade ekkutturotti ekzonore ekzone hoó de añí engorí maijjí diya, ar ekzone hoó de añí engorí maijjí diya, engorí engorí no dahán né? Allah fúañti fúañti ayat nazel gorí di. Allah ayat nazel gorí di hoó de, Sura Anfal, 17 nombor ayat. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Allah hoódde, e tuáñra aññí engorí maijjí, engorí maijjí hoódde, iín asóle tuáñra kotol goijjó de no, iín sóyong hone kotol goijjé de? Mato na ze? Allah. Allah hoódde nize, فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. Tuáñra kotol goijjó hoódde, iín asóle tuáñra kotol goijjó de no, iín kotol goijjé de hone? Allah. Nobire hoódde, وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ó nobi, tui emmút balu loi, emmút hongol loi maijjíla de kafer ólore, fottí ekzonor mukór maze zai zai foron nan sombob óine no? Sombob niki? No. Nobire hoódde, ó nobi, emmút zin maijjíla, iín fottí ekzonor muke muke foóñsai don nan, iín tui foóñsaiyó de no, iín sóyong aññí foóñsai de. Hone foóñsai de bóle? Hone? ما رميت إذ رميت گفت حق، ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبق. Tui maijjó de no, iín aññí maijjí de. Musolmanor mair, mairor fúañti Allar takot aái zaiboi, zodi musolman íba imanor pawar ola ó. Sola suro loi laibo né? Hé? Tablet kura loi laibo? Tablet eçe yar nam bóle. Astagfirullah al-azim. Ó báiyain, Allar modot hoddé yián sára honodino sombob no. Allar modot aibó de iman walar fúañti. Aró hoiyum, sobor goró. Modot keéngorí goijjé, e sombonde hoggúa ayat pec gorí baade cúru goijjó. Allah pake keéngorí modot goijjé soó ziya. Sura Anfal, 9 nombor ayat. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم. Allah pak Robbul Alamine foila cúruttún musolman ólore Nobi aláihis salame zeéñtte Allar hañsé dua goijjé, Allah, 313 zon sahaba ruza loi maçor maze lamir goi, iín zodi mori zargoi de óile, cóhid ói zargoi de óile, musolmanor pawar hári zaiboi buli hoói. Allah pak Robbul Alaminor hañsé dua goríbar fore fore Allah taala 1000 fírista di modot gorí musolmanore zitaiye, alhamdulillah. Ar ek ayator maze 3000. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أني ممدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة مردفين. Allah pak Robbul Alamine mumin zeéñtte naummaid ói zargoi, mumin óle mone mone zeéñtte fikir gora cúru goijjé, añára 313 zon sahaba ruza loiyóre sóro saman sára hori zaiyum bái falla buli hoói, mone mone zeéñtte ocánti óiye, Allah pake 3000 fírista di modot goijjé. Hodún diyé? Bol, bol foijjé de onorattú, alhamdulillah, illa binna hoiyó. Alhamdulillah. Onorare modot goríbo, one cúkuriya ada goille. Ar uggwá ayator maze 5000. Ho házar? 5000. Kintu ere corto asé, corto ki saiyó? Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. E ayator maze 5000 di modot goríbo hoiyé, corto asé ki? بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. بلى إن تصبروا وتتقوا, zodi tuáñra sobor goródde óile, maramari no di baade esteklaliyotor sáñte tákodde óile, وتتقوا, tokwa zodi tákodde óile, Allar dor zodi tákodde óile, hétte Allah pak Robbul Alamine tuáñrare sairó dhakottún 5000 fírista di Allah pake modot goríbo. Alhamdulillah. Ho házar? 5000. 5000. آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Aró lamba boitor maze asé. Keéngorí ze modot goijjé. Bol no faidde, gola báñga de no foridde. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا ایک ایک جواں ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ Imanor pawar ola accíl de. Házar kaferor mukabelat ezzonor nam dóille tittira aibbe. En ekkán musolmanor pawar accíl. Aijja añára gunát mubtala ói, fote fote, rasta rasta, mosóit modrasattu dure táki táki, iman komzur gorái felar dé tará moksód. Arkanor nam no dóron, Islamore gail dile nizam mari tákon, Kiristan ói zaileyóre buzdil ói tákon, tarforeyó buzdil ói táibolla, ítara nosíhat gorí gorí matár uottú nise azi loi loi, engori guzai diyé de añárare, ótudda no fai. Tóile añárare zeén guzai diyé, añára guzi táki ende. Ó báiyain, húciyar ó, aijjó cómoi asé.